Bro, grabe ang init. Kaipuhan ko nang alokon ang mga barkada ko para mag-swimming na kami. Grabe ang init ang pandang panahon niyo. Sa GC mi kaya, puro aralukan man lang, puro drawing. Mas maorag talaga kani, personal lang alokon. Bari maorag kani, baka nasa tambayan. Durumanan ko lugod para makaswimming na kami. Iyo. Sige, sige, sige. Naano na naman to si Buknoy? Ano na naman ang barita ki Buknoy? Ang damang ka to, nagpapasali na naman baga. Nagparadakula ang payo. Dakulaon na talaga. Ano pa man. O ano na? Nuarin kita maswimming, ha? Bre, asikaso, ay! Nawawalat na kita. Kamo sana, ay. Ako, G lang ko pirmi. Kamo. O, ay katugwak. Nuarin ka pwede? Ay, always man ko pwede. Nuarin baya? Sa Sabado, ano? Sa Sabado na kita swimming. Sige! Sa Sabado, game! Sigurado yan. Ayo, sigurado na yan. Nuhay ka, padi? Anong, hoy! Ayo, Sabado. G yan. Siguraduhon nindo yan sa Sabado, ha. Garo pati digdi sa Bicol, kita na lang ang di pa nakakarigos. Gabos na nagsanling profile picture sa Facebook, nasa dagat sinda. Garo kita na lang magbabarkada ang di pa nakakapadagat. Sa Sabado, ha. Iyo ngani, gabos na nakadiriping nasa dagat. Mag-chat na kamo sa GC para gabos makaiba. Sa Sabado pa man. Chat na kamo. Ako na ma-chat, pare. Ako na. O, ikaw na mag-chat. 2 days later. Padi, harain na kamo. Yaon pa lang ako sa harong, padi. Hapiton ko na si Tugwak. Si iba da, masurunod na lang da. O, sige, sige, masikaso naman ko. Sa inirilingan ta. Duman sa tambayan ta, duman sa tambayan ta. Sige, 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 see you, see you, see you. Kadakol pating babae sa Pasacao. Umasikaso ka na. Babae na kauragan. Nga. 20 minutes later. Harain naman daw sinda. Sabi da, tambayan. Psst, ang oras na. Ay, pali, patugtog mo daw tong speaker, patugtog mo daw. Sige, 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 sige. Ay! Tain niya, subago pa ko digdiyo. Haruli-hali na naman lugod. Baka drawing na naman niyo. Yung swimming niyo. Pade! Oh, tara, pade. Hain na kamo. Uya na ako di sa tambayan. Nasa Pasacao na kami. Nasa Pasacao na. Iyo yan ang sinasabi ko. Akala ko baga di muna sa tambayan. Magsunod ka na lang. Takadakol babae. Diyan na! Boy, nindo yan. Ako lugod si nag-alok, tas ako si binirayaan. Pirmi na ngani ko binabayaan. Tas binaya. Ang swimming niyo, nakakauyam na naman. Magsunod ka na, ta iyo na yan. Haluyon ka kaya? Ay! Kasaalan ko pa.